wakken ad yexdem conférence de presse. Ya leɛǧeb-ak tamurt-agi, menwala kan ad ikker ad ak-yini nekkini ttreprezentiɣ neɣ. Sin nesteqsa, netta xaṭer yettmeslay s yisem n tɣiwant n At Yeḥya, les délégués n At Yeḥya nessen-iten. Nessen-iten, llan sin ttruḥun-d, nesteqsa-ten, nenna-yasen argaz-agi, ma nwen, ma tessnem-t? Nnan-ak, akkagi nneɣ, isem-agi nneɣ. Aman argaz-agi iɛedda useggas ur n-iruḥ ara ɣer-neɣ. Tura iban kan ubrid-is, lɣaci dɣa fehmen kan d acu n lmeɛna-s wagi. La, tikerkas-agi n pouvoir, adabu dagi kan ara ixeddem, mačči ala tigi ad d-yesnulfu, llant tigi, llant kter tigi, llant ddaw tigi. Zdat teswiɛt yecban tagi, lḥukuma ad d-terr leǧwab akken nniḍen, am wakken i twilef, s ẓẓur akked lǧur. Acu kan abrid-agi, ẓẓur akked lǧur ad iḥaz wid i yebdan ttufraren di tejmaɛt n leɛrac. Lḥukuma ad ten-teṭṭef u ad ten-terr ar lḥebs. Ad qqimen deg-s deg wass n 12 octobre 2002 alamma d 10 juin 2003. 8 wagguren di lḥebs. Di lawan ideg i sɛeddayen lḥebs, liḥala tettkemmil tettenfufud. Lɣaci akked tejmaɛt n leɛrac ad kemmlen ad d-ffɣen ar berra acḥal iberdan. Abrid-agi i wakken ad sutren aserreḥ i yimeḥbas. I tikkelt nniḍen, ad d-afen zdat-sen srabes n la police ara ten-id-iqablen s lbumbat i d-yesseɣlayen imeṭṭawen, les bombes lacrymogènes. Ula di berra, di Fransa labeɛda, Leqbayel uɣalen ar tuffɣa ɣer iberdan, i wakken ad sutren ula d nitni aserreḥ i yimeḥbas n tejmaɛt n leɛrac. Brahim Izri, yiwen gar ifennanen n teqbaylit yettidiren dagi, tessaweḍ-it teswiɛt alammi i d-yessuffeɣ yiwet n tiɣri d yiwet n taɣect n leɣna, anida i ttekkan lketra ifennanen yettidiren dagi di Fransa, ama d Leqbayel neɣ d Izzayriyen neɣ d Irumyen. Tiɣri-nsen yiwet, aserreḥ i yimeḥbas n leɛrac. C'est un choix, un chant, un cri d'artistes algériens et français. Brahim Izri. Depuis le 13 octobre 2002, Belaïd Abrika et ses compagnons du mouvement citoyen sont incarcérés injustement. Le pouvoir est entièrement responsable de ce qui pourrait leur arriver. Après 41 jours de grève de la faim, notre conscience nous interpelle encore plus. Nous n'avons pas le droit de les laisser croupir, voire mourir en prison. Akli Yahiaten. Je demande la libération de Belaïd Abrika et ses compagnons de combat. Amina, chanteuse, libérez Belaïd Abrika. Et Si Baziz, y en a marre من الحقرة, il faut libérer Belaïd Abrika et ses compagnons و كاع les prisonniers d'opinion في l'Algérie. Kamal Hammadi. Libérez Belaïd Abrika et ses frères de combat. Camilla, artiste d'Algérie Lecture de Femmes. Libérez Belaïd Abrika et tous ses compagnons de combat. Dagi d Massa Bouchafa, libérez vite Belaïd Abrika. Ici, c'est Takfarinas qui vous parle. Libérez très vite, très très vite, Monsieur Belaïd Abrika et ses compagnons du mouvement citoyen. Idir, nous exigeons la libération de Belaïd Abrika, Rachid Alouache, Mouloud Chebhab, Lalmi Arezki et tous leurs compagnons du mouvement citoyen. Tizi d Bgayet talaba, des enfants fous de rêve. Tizi Uzzu, anda teddiḍ, anda terbeḥ, ttmenniɣ i warraw-iw. Bonjour, je suis Enzo Enzo, chanteuse française. Je vous demande de libérer Belaïd Abrika et ses compagnons de combat. Azul, c'est Kent. Je demande la libération de Belaïd Abrika et de ses compagnons de combat. Bonjour à tous, merḥba yes-wen, merḥba yes-went. C'est Majid de Zebda et avec mes camarades, nous voulons la libération immédiate de Belaïd Abrika, Mouloud Chebhab, ainsi que tous leurs compagnons du mouvement citoyen. Azul, Malika Domran, artiste. Je demande la libération immédiate de Belaïd Abrika, Rachid Alouache et leurs compagnons du mouvement citoyen. Azul fellawen. C'est Bernard Lavilliers. Oui, je demande la libération de Belaïd Abrika et ses compagnons du mouvement citoyen, le plus tôt possible. Allons au bout de nos rêves. Tizi Uzzu, anda teddiḍ, anda-t nnif, nnif ttmenniɣ i warraw-iw. Azul fellawen, c'est Djoura, Djourdjoura, c'est un cri de femme. qui demande la libération de Belaïd Abrika et de ses compagnons du mouvement citoyen. Libérez Belaïd Abrika et tous ses compagnons de combat. Je ne veux pas d'une autre Taourirt n Moussa. Azul fellawen, c'est Maxime Le Forestier. Je demande la libération de Belaïd Abrika et de ses compagnons du mouvement citoyen. C'est Melaz. Je demande la libération de Belaïd Abrika et ses compagnons du mouvement citoyen. Lounis Aït Menguellet. Je demande la libération. Compagnons et tous les détenus d'opinion qui se battent pour la démocratie. Rabah du groupe MBS. Le micro brise le silence, vous dit بركا, libérez Belaïd Abrika et tous ceux qui sont dans son cas, ses compagnons du mouvement citoyen Bilka. Il y en a marre من الحقرة. Toute l'Algérie se lève. Toute l'Algérie se lève. Ilmend n tuffɣa uḍebsi amaynut, Kamal Igman ad awen-ifk asihar ass n lḥedd 7 deg waggur n may ɣef 3 di tzeqqa n Cabaret Sauvage. D timlilit n twaculin, d timlilit n yilmeẓyen akked telmeẓyin, d timlilit